Suala om ahun to lo. Ziak tu sang te Ronald. Rombung som pathum chang som pahnia tanga som pali. Zan hi aral lek lek to a khua avar don ta e. Chu wangin thima thil ti chu pai ila eng thuamin in thuamang u. Chuna om angin moi takin I omang u. Zuin buai le zuruya om lovin. Hurle in ngai manga om lovin. In sual le in eat sika om lovin. Lal Isua Krista chuan in thuam zok ulang. In ti sa chak na puitlin turin. Engma in siam su. Tunlay thil om zia thlir hian. Suala om hi ahun to lo takzet ani. Han en kualila. Sual na apun na sat em na kara hian. Hundang ang lo takin mitam tak thutaka anron har chuak na sa ani hi. Christian kanti lal Isua hetu le ring tu te a mai po nilovin sa khodang ami te po anron har chuak na sa to ani hi. Heti lai kara rereng zok sia rin na a omlo kan lo ni chuan apoi don lutuk. Pathian thu chuan a local naya thil thleng tur chu min mangai em awang zelin zirtir te zo na changin min lo hril lok vek to ani kha. Heti chunga inrin na chang hrelo le du lo kan ni ngat chuan kan chan tur hi arap thak ti hian asoi fia zo lowang. Chatuan na ta na diabolele a hote re om top khoka pathianin a hrem na tur hi mi hring te tan chuan arap thak zual khopang. Hunin om zia anei to lo na mun chol hlek om to lo na muna rem na rap thak tak chu anak khopang. Asiam tu pathian chuan arap thak zia tur a riat chian em awangania alaka hela sual boy lo di to te chu min mangai sia chuta kan kalve lo na turin awan ro puina hial kalsana keima ni anga mi hringa lo changin kan thi ai aron thi hial du na chan kha min mangai na hi aro puyasin pathianin afapa nun na hial lana sualata miron tlan chuana po poisalova buma omin suala kan la om lui tlat thei hi chu a thak viau ani hi pathian na tho poisalo chuan a musit ani bera khongaya min chandam tu po musit tu chuan van ram hi alu don mi lo chatuana nun na du lo kan om lowang ma se kan ni tin nun dana hian chutalu thei tura inti thiang hlim tum kan tam lo ani hi kan thiang hlim na tura pathianin afapa minron pek ring du lova suala kan la om lui tlat lai hian thi na kan chunga lo thleng thutin amo lal Isua hi local thut mai se thiam chan ngai na a om don lo reng reng hun tha hi pek vek kan ni sual thang jok chan chu a che khopang sual wang hian kan tuar tho tho ani hi Krista awanga tuar ngam te chan chu aro pui don lutuk chatuana nun na hlim top om to lo na ani don kan tun lai hun te ngai tu phei hi chuan sual na hun po hi kan nei rei to chuang hian arin om to lovin fel na awanga kan tor chung po hi arei to mel mia lo ani hi athu kan en chuan pathian do thei lo le athu phel to ngai lo chuan kan hun ton mek hi naw ve tran tir na atisia rei ariel to lowang ti achiang reng chu wang chuan suala oma thiam lo changa kan om hi ahun to lo takzet ani kan felna thiang hlim na le thiam chan na tura pathianin afapa min pek thi na le tho le na trom puin rin na chuan I om tlatang u a thi na chuan kan sual te chu thi ve to in a thole nuna chuan mi hring thar
bol hlo na nei lo anga ruat kan lo ni to rin na omin Krista Isua chuan thil tha tia omin sual hi ikal san zel to zo kang u athi na le thole na ring tu chu sual laka chuak thiam chang ani to mai sia rom bungruk chang som pakhat atanga som pathum chu tiang bokin nang ni po sual lam konga thito a in ruat ula pathian lam konga ero chuan Krista Isua nunga in ruat ro chu wangin in tak sadu zong in zom na turin in tak sa thithea chuan sual na in ro rel su se in tak sa peng te po fello na riam hria tan sual na hena pe phal hek su amai ro chu mithi zinga ta nung le angin pathian hena in pe ula in tak sa peng te po chu fel na riam hria tan pathian hena pe phal zo kor lalpan mal som cheu ro se